Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 19. Boornspraak: Afrikaans. Wolf leert vlieg. Wulf leert dat Flegen. Wolf is moedeloos honger. Wulf hett en Hunger to'n Vertwieveln. Elke keer as hy by 'n dooie dier kom, het Aasvoël lankal die lekkerste vleis afgeëet. Elk Mal, wenn he an doot Deer drankümmt, denn hett de Aasvagel al lang dat leckerste Fleesch affreten. Sodat net die kaal bene vir hom oorbly. So dat man bloots de bloten Knaken för em överblievt. Ai, Aasvoël, kla Wolf, kan jy dan nie vir my sê hoe jy so gou weet as daar iets te ete is nie? Och, Aasvagel, klaagt Wulf, kannst mi denn nich seggen, woans du so gau weetst, wenn wat to freten dor is? Dis maklik, antwoord Aasvoël. Ek vlieg hoog in die lug en kyk ver oor die aarde uit. Jy kan net tot by die bossies hier voor jou neus sien. Dat is simpel, antert Aasvagel. Ik fleeg hooch in de Luft un kiek wiet över de Eer rut. Du kannst man bloots de Büsch hier vör dien Nees sehn. Leer my dan ook vlieg, sê Wolf. Denn lehr mi ok dat Flegen, seggt Wulf. Goed, sê Aasvoël. Kom, klim op my rug, dan kyk jy mooi wat ek doen. Goot, seggt Aasvagel. Kumm, stieg op mien Rüch, denn sühst goot, wat ik do. Aasvoël sprei sy kragtige vlerke en Wolf moet net vasklou. Aasvagel spreidt sien stevigen Flünken ut un Wulf klammert sik man so doran fast. Sien jy, Wolf, roep Aasvoël toe hulle hoog oor 'n lap doringbosse sweef. Sühst, Wulf, röppt Aasvagel, as se hooch över 'n Braak Doornbüsch sweevt. Dis maklik. Spring nou af en klap met jou bene soos ek met my vlerke. Dat is simpel. Spring nu af un slaag dien Benen so, as ik dat mit mien Flünken do. Wolf duik deur die lug, maar hoe hy ook al skop en spartel, Wulf hecht dörch de Luft. Man eendoont, wo veel he ok hampelt un strampelt, hy val soos 'n klip reg in die doringbosse. Fallt he as en Steen stracks in de Doornbüsch rin. Eina, tjank Wolf, terwyl hy tussen die klauwende takke uitsukkel. Aua, swöögt Wulf, wieldes he dörch de stickligen Telgen maracht. Laat dit vir jou 'n les wees, roep Aasvoël van bo af. Laat di dat en Lex wesen, röppt Aasvagel von baven daal. 'n Dier is gemaak om te loop en 'n voël om te vlieg. En Deert is för't Lopen maakt un en Vagel för't Flegen. En as diere probeer vlieg, kom daar moeilikheid. Un wenn Deerten dat Flegen probeert, Denn kümmt dor en Malesch bi rut. Tot ziens. Tschüss. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.